hwn, sy'n fwy diweddar, mae suspension yn cefn. Mae'r fraich ma'n symud i lawr ar y springs yma. A hefyd mae'r springs ar y set. Mae'r ddau efo suspension front, wrth gwrs. Mae'r injan fanna. A mae'r gearbox o fanna. Mae'r ddau'n separate. Felly mae'r injan a'r gearbox yn quite hir. Mynd dipyn o le mewn. Mae'r tank oil yn ffrant hwn. Ar hwn, a mae'r gearbox y sound yn yr injan wedi boltio iddi semi-unit construction ar hwn. Ar hwnna, mae hwnna non-unit construction. Mae'n dweud tank oil hwn yn lle yn y ffrant eitha hwnna. Mae'n dweud o'r hwng yr injan a'r gearbox yn fanna dde. A mae'r injan a'r gearbox yn lot bwyrach yn hwn. R.J. Williams. Charles Sanne. Anodd off o adnewyd. Ddim yn bell felly. Na, wedi. 1949. Arthur Jones oedd ti opri a pobl gadw newydd. A wedyn mae wedi bod yn swydd Efrog a ddod yn ôl wedi i fod yn... A'r cadw ar oed yma, fi o motorbike fewn i'n gwybod yn ffront hefyd. Ond dyddi yma, dydyn nhw ddim, ond yn cefn motorbike dyddi yma. Pam hynny? Wel, o hwn, yn ymwneud yn y siap yma, felly bod yn berig mewn accident. So, wedi dod dros yr handlebars, wrth gwrs. Yn y 70au dy môl, nath nhw i ffwrdd yn ymwneud breit ffrant. A mond i troi'n cefn da. Felly special lot ar Royal Enfield. Di'r siap yma. Y timing chest, mewn ffordd. Mae gennych chi oil pump special ar Royal Enfield. Ar draws yma. Y dau oil pump mewn ffordd. Gennych chi'r ochr yma'r pump sy'n ffidio'r oil o'r tank i mewn i'r injan. Mae gennych chi'r ochr arall o'r pump, y scavenge pump, sy'n signo'r oil o gwylod yr injan yn ôl i'r tank. Enfield yn unig un, a gennych chi neutral finder. A chi'n mynd mewn, dydych bod mewn gear 3 neu 4 fan. A chi'n siarad i neutral o sydyn. A chi'n pwyso'r lifer, neu codi'r lifer yma. A chi'n straight i neutral. Ond am llawer o ffordd sy'n iwsio hwnnw. Neutral finder, ia. O'n o beth unique i'r Royal Enfield. Ond ni'n iwsio fwy a fwy aluminium. Mae'r cylinder yn cast iron, a mae'r cylinder head yn aluminium. I gael y sgamnach a wrach cael gwarad o gres y well. Mae lamp hwn yn bethau o separate ddi, mae brackets yn dal o lamp. Ar hwn, mae di casting yn un bisi casket dim o Royal Enfield gael yna. Mae'r unit ma'n dal o lamp a'r speedometer a'r sidelights yn un casting bawb yna. Bach tan pysach. Ar y ddau motorbike yma, gyda chi magneto sy'n talio'r injan a dynamo sy'n chargio'r batri yna. Ar y ddau yma. Ond ar rei diweddar injan, gyda chi electronic ignition. Ond fel ath hwn ymlaen dros y blynyddoedd ta 1956, ar un o newid o'r system yma i roed alternator, modern alternator, ar y model yma. Ydych chi isio cychwyn nhw? Waw. Mae Ken yn mynd i pellter.